Caan ṭha, caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭha ko seh. Atu lio kan caan hi lo zu nih inn zu a pawn chuah a hnawh bantukin ka hmuh lio caan si ve. Chun zongah kan hna ngam ti lo, zan zongah kan mitku a cim ti lo, kan it ngam ti lo serem tein. Cucaah hawi le kom sin kan um zongah kan ṭhut kan dirnak paoh ah hin hnangamnak timi kan hmu kho ti lo, nihnak thlam a leng ti lo. Nuam tein a bubu in a ummi zong i hmuh khawh a si ti lo. Mah caan ah nihin hi kan ṭhu kan dir. Kum thong hnih le kum hra hlan hrawng ah khan a phungthluk thar an chuahmi um i nihin hi mah hlan te ah vun chim ka duhmi cu nihin hi hika kan rat tikah kan re zong thei tuk sual lai. Cun pakhat le pakhat kan i hmuh tikah hin thazaang kan i pek bantuk kha si ti nuam tein kan thilrit vialte khan ṭhumṭi hna usih ti khi sawm kan duh hna. Zei ruangah kan i nuam kho ti lo? Atu bantukin pakhat le pakhat kan i hmuh tikah hin zeitluk in dah kan hna ngam cio, kan tha thawh cio. Cucaah hika kan ratmi hi thilrit ah ruat hlah usih. Pathian sin i kan thil kan ṭhumhnak ah chia hna usih law zaang tein caan hman khawh i zuam hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kum thong hnih le kum hra hlan ah khan phungthluk thar pakhat ummi cu rem te le nuam te le nih bu tein um nan duh si cun zerkong va ceih u law an ti. Asinain ruah lo pin thinhun colh nan duh si cun Kawl ralkap uknak kong va ceih u ti si. Ma cu ka ruat i a hmaan ngai. Voikhat ah ramri ah minung panga pa rual an i thawh ti si. An i thawh i zan khat kan riak lai an ti, ramlak cu an riak i zan ah zerkong an ceih i an riah cu ni a zat ti hna lo i minung pahnih an tlunter hna i kha zei kan ti hnga, kan peh lawlaw hna lai an ti, zan thum caan an va thiarter hna ti si. Zan hnihnak a phak ṭhan tikah an ceih hoi i an i nuam tuk hoi i cuticun zan khat zan khat kha an philh colh. Zan thumnak tiang kha cuticun ram an riahnak ah zerkong an ceih i an riah cu a dih i tlun kha za cang i tlun an huam ti lo i um peng kha an duh. Cu lio ah cun anmah lak i a fim bik pa nih khan a timi hna cu, ha ka dua le kan hmaan ti lo, kan si ti lo hi, kan i tinhmi hi a hmaan ti lo hi, mah caah cun kan chungkhar kan rian cio kan tlolh dih cang lai caah atu cu a timi hna cu ralkap uknak kong kan ceih hna lai ti hna. Ralkap uknak kong kha a ceihpi hna i minung pakhat nih a tho a chimmi cu 1960 hlan hrawnghrang ah hin cun Asia ram chung hmanh ah hin Kawlram hi top ah kan si. Rangoon University hna in degree a lam cu ramkip ah rian an ṭuan kho. Rumnak lei zongah zaanglek lente chuih bawlung chuihnak lei zongah Asia ram chungah minthang kan si Kawlram hi te khan a chim. Pakhat nih a dir i 1962 ralkap nih uknak an lak hnu cun kan Kawlram cu ngaihchia kan si ti. Pakhat nih 1988 zong mah ti cun pe can cu an vun chim. A hnu ah khan an chim an chim pah khan an zapi te an thinhung dih i anmah le mah zong kha ramri kha an i kap dih hnik i a hnu khan an tlung dih ti si. Cu nih a langhtermi cu nihin ni kan Kawlram kan sining kan dirhmun kan zoh tikah hin hlan lio dirhmun ah a kir dengmangmi hnulei i a hoih cuahmahmi te khi kan si. Cucaah hnulei i aa mer dengmangmi sinak in hmailei ah ding tein a kal khawh nakhnga nihin ni nulepa vialte kan rian a si ti kha langhter hmasa ka duhmi si. Bible ca ka rel ta lai. Mahthai Mahthai dal nga cang 40 le cang khat nak an uktu ralkap hna nih an thil phorh kha khan khat an in fial hna ahcun khan hnih in va phorh piak hna u. An uktu ralkap hna nih an thil phorh kha khan khat an in fial hna ahcun khan hnih in va phorh piak hna u. Luka dalruk cang 20 le cang kuanak. Luka dalruk cang 20 le cang kuanak. Mi pakhat khat nih na beel ah an bengh ahcun khatlei beel zong i chit rih. Nihin ni ah tucaan ah kan hruaitu hna nih a kan thiah bantuk tein kan ram chungah thisen a luan lonak ding, teinak kan hmuhnak ding, hruaitu vialte tlaihmi hna an luatnak hnga ding kha keimah nih hruai ding ka si. Cucaah cu hlan te ahcun a tawi tein tlangkhat tlang hnih tein caan hman khawh te kha ka vun i zuam ta lai. Nihin ni Kawlram kan dirhmun ah nemnak in kan nun caan hi kan nun ding hi a biapi ngai. Nemnak ka ti tikah atu ka chim duhmi hi ralchiatnak si lo. Nem tein nun hi ralchiat si lo. Midang cung i nem tein na nun khi na ralchiat ruangah na nunmi si lo. Cucaah atu kawhholh kan i hlan cun atu lawlaw si caan te hi nem tein um rih a herh caan te si. Cucu zapi nih theih dingah ka duh ngaingai. Nem tein nunnak nih hin thisen luannak tampi zong a khamh i minung nunnak zong hi a thlen khawh ti hi kan philh lo dingah ka duh ngai. Muhammad Gandhi nih a chimmi cu nemnak lam in kan kal a si ahcun vawleipi hmanh hi a hninh khawh dih ee ti. Nemnak timi in kan kalpi a si cun vawleipi hmanh hi a therhter dih khawh ee ti. Cucaah a nemmi thil in nun hi nihin ni kan ram nih a herh ngaimi a si tiah ka ruah. Bodah Kawlram minung zapi nih an biakmi hi Buddhism biaknak a si. Majority an si, mi tam deuh an si. Khrihfa Christianity cu mi tlawmte lawng kan si. Cu i Kawlrampi nih an biakmi an zumhmi Buddha Buddhism biaknak i a cawnpiakmi hna Buddha nih a rak cawnpiakmi hna cu zeidah um kan ti cun minung pakhat khat nih an kut in maw an i bengh an i thongh fung in maw an i tuk namte in maw an i sawh sual a si ahcun an cungah biachian va let hna, va let hna hlah law kaltak ko hna tiah a cawnpiak ve hna. Anmah Baibal ca chung am ve mu Baibal ti ko si law anmah ca chung am ve. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a kan cawnpiak ve kan ti si cun khattalei an i bengh hna cun khattalei va chi rih hna u a ti. Nan angkileng nih hal hna cun hramhram hal cun a chung zong va pe chi rih hna u ti. Khuaruahhar taktak cawnpiaknak an si. Kawl zong nih an ngeihmi cawnpiaknak bak ah mah cun nei ve. Nihin ni ah mitlawm deuh simi Khrihfa hna zong nih kan i cawnpiaknak ah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiaknak ah cucu um ve. Zeitindah kan thleidan ve lai a biapi ngaingai. Zeitindah kan i nunpi ve lai ti hi a biapi ngaingaimi a si. Cucaah nihin ni ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi cu khattalei a kan bengh tikah khattalei a chi kho dingmi a kan duhpiakmi a si. Pakhat pa an chim i Khrihfa a ṭha pahmi khi si. A ṭha tuk cu si lo, a ṭha pahmi khi si. Mah khakha mipa pakhat nih a bel a bengh i aa ruat aa ruat i Baibal ca chung Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu pei si cu a ti. Khattalei zong ka beng la law a ti. Cu pa nih cun fak taktak in a bengh ti si. A fah tuk tikah a celh ve lo i chikkhat tein a ti ve. Na tuh bantuk na zun ve lai tiah Baibal um lo ma ti. A thongh te si tlu lakin. A thongh bang thongh nih cu beng beng duh ti lo. Kha bantuk kha kha bantuk in thil hi kan ruah kan ruah i Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi kan leh sual a si ahcun ningcang lo in thil hi a kal dih khomi Kawlram dirhmun kan phan. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih timi cu an uktu hna ralkap nih khan khan khat mengkhat te ko si kan lungfiannak in mengkhat kal an thil phorh an fial hna a si ahcun meng hnih va phorh piak hna u ti cu. Cucaah nihin ni hika rami dawtmi nulepa u le nau hna meng hnih kal kan hau hi. Mengkhat lawng kan kal sual ahcun a cat lai atu kan kalmi hi. Khan hnih kal kan hau. Meng hnih kan nun kan i samh ta rih hau. Kan nem ta rih hau. Jesuh nih zeiti nunnem le mitoidor ka si ti cu. Khan khat lawng kan kal sual cun atu kan tuahmi a cat lai, a laklawh lai. Cucaah khan hnih thil hi kan phorhpiak rih hna a hau. Cuti kan kal cun nihin kan ram hi aa thleng hrimhrim ko lai, a dam hrimhrim ko lai. Pahnihnak ah nihin ni Kawlram uknak ruangah hin zumtu vialte hna kan zumhnak hi i dor lap hlah seh ti hi sawm kan duh hna. Zei ruangah kan ti si cun Khrihfami kan si, zumtu kan si. Nihin ni ah COVID-19 ruangah biakinn kan phan kho ti lo. Online kan i pum lai ti le online khi kan zoh huaha ti lo. Lai zong cu an rak mer dih i palai in a kal kho ti lo. Cucaah online zong ṭha tein kan i pum kho ti lo, biakinn zong ah kan i pum kho ti lo caah Kawlrampi ralkap uknak nih hin a kan nonnokmi ruangah hin kan zumhnak hi a der lo ding in sawm kan duh hna. Cucu nihin ni mithmuh kuttongh Khrihfabu zei bantuk Khrihfabu zong nih kan tonmi si. Cucaah hi kan uknak ruangah hin kan zumhnak hi dorter hna hlah usih, zorter hna hlah usih tiah kan sawm hna. Na pek tawnmi na suingun chawva zong in na thlacamnak zong in Pathian lei ah na zumhnak ṭhawnter ko. Hi Kawlram uknak pi hi zei can a kal lai kan thei kho lo. William Barclay nih zeiti rammi kan sinak, Pathian mi kan sinak pahnih in a chim i rammi kan si caah rammi kan si lio ahcun vawlei ah hin rammi sinak good citizen kan si ve ding a si a ti. Rammi caah miṭha zumh awk a tlakmi a dikmi aupi ve ding kan si a ti. Vancungmi Pathian fa kan sinak ah zumh awk a tlakmi kan si ve ding a si tiah a ti. A hmaan taktakmi a si. Cucaah rammi vawlei kan si chung cu a dikmi kan dirpi lai, a hmaanmi kan aupi lai. Cu bantukin kan zumhnak zongah kan zumhnak a ṭhawng lai i Pathian caah zumh awk tlak tein um khawh ve ding hi nulepa hna sawm kan duhmi hna a si. Matthai dal sarih pasarih chungah zei chim hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu onh nan si lai ti. Nihin hi kan hal cang. Kan kawl thluahmah cang tu hi. Innka zong hi tu hi kan kingh lio pi si. A hon lawng he tang cang. Cu a kan honh piaktu le kan zeizong vialte pe khotu cu Pathian a si. Bawipa min thangṭhat nam ko seh. Cucaah kan halmi, kan kawlmi, kan kinghmi hi pehzulh in karhlang rih ko hna usih. Kan ram caah nangmah keimah hi kan biapi taktak, kan biapi taktak ti kha langhter sawm kan duh hna si. Ralkap nih uknak ṭhalo nih khan khat a kan ti cun khan hnih kal i zuam hna usih. Nem tein kan dirhmun hi dirpi hna usih. Jesuh Khrih zong a thih tiang dakaw he an ti ko na tein volhpamhnak bia an ti ko nain an cil an chak an lamh ko na tein nemnak he dakaw vailam a thih tiang aa thihpi kha a donghnak ah teitu sunparnak a khatmi teitu Bawi Jesuh Khrih a can kha nemnak an hin thil kalpi ko hna usih. Cu nemnak an kan kalpi mi nih cun teinak a kan phakpi te ko lai. A nemmi a dik a hmaanmi hi mi zeihmanh nih an celh lomi a si. Mi zei paohpaoh nih an ṭihmi a si. Ruru hranghrang in a ṭangmi pawl cu ruru hranghrang in khattelei nih an ti ve tikah a kuai dih, a maan dih. Inn tuan deuh ka chim bantukin inn zu nih lo zu pawn chuah hnawh tikah aa teimi paohpaoh kha hmunhma lak a si. Pakhat nih a zaamtak lo cun pakhat nih pakhat nih a zaamtak lo cun hmunrualh aiawhnak um ti lo. Cucaah a seh maw nih seh tal hau, a dawi tal nih dawi hau. An pahnih in inn zu le lo zu an i seh sual cun inn ngeitu nih hna nan chet ti an pahnih thah a fawi te. Ralkap zong hi cozah ṭha tein a ser cangmi NLD zong hi an rak pawn chuah hnawhmi hna si. An rat hnawhmi hna si. An i seh lai maw nem tein pakhat nih dah hnulei a tolh tak rih lai. An i seh ve sual a si ahcun a rawk dih khomi a si. Cucaah a nemnak in Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a nemnak te hin kal ko hna usih. Biaknak dang zong nan um kho men, nan biaknak bodah nih an cawnpiakmi hna hi a nemnak si ve. A nemnak in kal khawh hi i zuam hna usih. Cucu Jesuh Khrih a lungput taktak a si ti kha thazaang kan lak ṭhan dingah sawm kan duh hna si. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu hi thla kan cam dingmi cu ka chim cang bantukin kan rampi ah thisen a luan lonak ding ca pakhatnak bik ah thla kan cam lai. Kan rampi ah thisen a luan lonak ding ca thla kan cam lai. Zahan ni zan hrawng nan theih ko, man le hrawng an cian tuk cang. Khuaruahhar an si. Meithal an kap, kuan fang taktak an kap cang. Bawl hna in, kawl i lung hna in, chai in an chaih hna. A phunphun in hliamhma an tuar cang. Minung tampi hliamhma an tuar. Nizan a thimi kan theihmi hna si pahnih an thi ti kha kan theih. Cucaah Mandalay chungah hi bantukin duhlonak langhtermi, duhlonak a langhtermi, duhnak a langhtermi minung cungah, minung sawsawh cungah ralkap nih an hriamnam, palek nih an hriamnam an hman cang. Hi vialte thisen hi luan loin a um nakhnga zumtu hna nih thla kan campiak hna lai. Atu ah Myitkyina zongah a buai taktak cang, a linsa tuk cang. Cucaah an caah thla kan campiak hna lai. An caah thla kan campiak hna lai. A nemnak tein kan rampi ah thlen khawh nakhnga thla kan campiak hna lai. Pahnihnak ah teinak ding caah nihin ni kan kalpimi kan aupimi hi kan lam a tluan kan tei khawh nakhnga a dongh tiang kan phak khawh nakhnga a zik tiang kan phak khawh nakhnga teinak kan hmuh khawh nakhnga Pathian sinah thla kan cam lai. Tuan deuh zong an chim cang hriam le nam phaw hau hruang zeihmanh hi himnak taktak a rak si lo. Pathian sin lawnglawng ah teinak um caah teinak ding caah thla kan cam lai. Pathumnak cu tlaihmi vialte luatnak ding caah thla kan campiak hna lai. Kawlram chungah president siseh Daw Aung San Suu Kyi siseh Kawlram vialte nawl a ngeitu hi ti bantukin a cawlcangmi vialte hruaitu hna minung sawsawh ti dai tein lam a zawh an tlaihmi hna an tlaihmi vialte hna caah thla kan campiak hna lai. Thonginn chungah an hrenmi hna khum erhnak an tuahnak chungah an ngan an dam i khua ṭha tein an ruah ṭhan i hmailei ah ram le miphun caah bochanmi minung ṭha ṭha an chuah chinnak a si khawh nakhnga hika hmun te nulepa hna nih thla kan campiak hna lai. An umnak hmun ah an lung a dongh sual nakhnga lo, an umnak hmun ah ngaihchia lungkuai tuk in an nunnak a rawh tiangin an nunnak caan an hman sual nakhnga lo hika hmun te ah thla kan cam hna lai i nihin ni an tlaihmi hna i hmailei ah kan ram ca arfi bantukin kan zohmi hna minung tampi nih chuah khawh nakhnga kha thla kan campiak hna lai. Pakhatnak ah thisen kan Kawlram chungah thisen tam tuk a luan lo nakhnga a luan cang caah hi hnu in a luan chin nakhnga lo thla kan cam lai. Pahnihnak ah teinak a dongh tiang kan hmuh khawh nak ding caah thla kan cam lai. Pathumnak ah tlaihmi vialte hna an zapi hnangam te le lunglawm te le dam tein an luat khawh nak ding caah thla kan cam hna lai. Kan zapi mat hna so kan zapi kan dir hna lai. Hmunkhat te Pathian sinah kan serem ning tein thlacamnak kan ngei ṭi hna lai. Pathian cu Bawipa an tonmi ruangah hin lungṭhawnnak Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Hliam le hma a tuarmi vialte hna zong nangmah nih Bawipa umpi hna. Bawipa sibawi siamah nih an zohkhenhnak hna Bawipa nangmah nih hmang hna. Damnak ṭhawnnak caan ram ah an hmuh khawhnak hnga Bawipa hliamhma a tuarmi vialte kan u kan nau kan miphun Bawipa an dihlak an ca thla kan campiak hna. Bawipa ralai ni le caan chung zongah Bawipa a zual chinmi si loin Bawipa a himmi, Bawipa ṭhawng chinmi, Bawipa teinak lei kar hmang chinmi Kawlram kan si khawh nakhnga mipi vialte thinlung ṭhawnnak thazaang kan pe, doh khawhnak ṭhawnnak fimnak kan pe. Nangmah nih Bawipa thlarau in kan umpi, nangmah nih lam ṭha kan hruai. Kuanfang vialte le Bawipa nan thilri vialte zong nangmah nih kan tlaihpiak hram law cuticun Bawipa zalong lam tein rammi vialte zong kan hruai kan den khawh nakhnga rammi zong nih Bawipa a dik lomi a hmaan lomi doh ngamnak thinlung kan neih khawh nakhnga nangmah nih Bawipa ṭhawnnak kan pe, fimnak kan pe ṭhan ram ko. Hi a dik lomi a hmaan lomi hi minu mipa Bawipa pakhat cio kan nunnak nih hin Bawipa kan doh khawh i kan ngamh i Bawipa cuticun kan tei khawhnak tiang nangmah nih kan bawm law thlarau ṭhawnnak kan pe ṭhan hram ko. Tlaihkhimmi vialte hna Bawipa an har lai, an leng lai, an ngaihchia lai, an lung a kuai tuk lai. Nangmah nih thlarau ṭhawnnak kan pe hram ko hna. An tlaih an khih hna ruangah an lung a dongh sual nakhnga lo thlarau nangmah nih ṭhawnnak pe ko hna. Bawipa inn chung kawngkhar cio zong lung ṭhawnnak pe hram ko hna. Hi an tonmi hi Bawipa ṭhawnnak hmun hmuh khawhnak ah nangmah nih umpi ko hna. Ni le caan a zat tikah lunglawm tein an chuah khawh i tlaihkhihmi vialte minung hna in hmailei hrimhrim ah kan ram kan miphun ca arfi thlapa bantuk a hruaitu ah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko hna. Kan sual kan palhnak kan ngaithiam hi kan thlacamnak aa vialte hi nangmah sunpar liannak ca si hram ko seh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Bawipa nih kan zapi thlua kan chuah ko seh. Thlacam a kan hruaitu Pastor Lian Tin Sang cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh.